ពុទ្ធធនៈខ្លះដែលជារូបភេទនៃជាអារម្មណ៍របស់សញ្ញោជនៈយើងរៀនហើយសំសំថ្ងៃណាពុទ្ធធនៈដែលជាអារម្មណ៍របស់សញ្ញោជនៈពាក្យថាសញ្ញោជនៈយាជេវធម្មានឹងគឺសំដៅដល់ពុទ្ធធនៈដែលជាអារម្មណ៍របស់សញ្ញោជនៈអញ្ចឹងយើងរមកធនៈដែលជាអារម្មណ៍របស់សញ្ញោជនៈហើយដល់ចិត្តចិត្តសឹកណាខ្លះធនៈខ្លះអ៎បានលោក81 ចិត្តសឹកចិត្តសឹក 52 យើងមិនអាចយកចិត្តសឹក 52 បានទេអូយចិត្តសឹកដែលជាសញ្ញាចិន្នៈនឹងយើងយក 32 អញ្ចឹង 32 នឹងគឺត្រូវវាចេញណាចឹង 52 យើងដក 8 ចេញសមហ្នឹងអូខេដក 8 សរសៃ4 សរសៃ 4 ចតុចតាលិសៈអស់នៅរូបភ័យ 8 រូបភ័យ 8 ទៀតឥឡូវយើងយកលោកយៈចិត្ត 81 ចិត្តសឹក 52 ឧទាហរណ៍ដែលយើងយកចិត្តសឹក 52 រូបភ័យ 8 ឥឡូវយើងដឹងណាបាត់ខាងដើមគំនួយមើលគឺណាស្ដាប់អាត្មាពន្យល់បើកមើលសភុនឹងចេះតែតាមសភុស្វែងយល់ខ្លួនឯងមេរៀនរៀនហើយ បើកមើលសភុនឹងចេះបើកមើលរហូតបិទសភុទៅអត់ចេះឥឡូវសញ្ញោជនីយជេវធម្មាយើងដឹងហើយគឺលោកយៈចិត្ត 61 ចិត្ត 52 រូប 8ហ្នឹងគឺប្រធានបទខាងដើមឥឡូវយើងទៅមើលបទខាងជាប់ហ្នឹងខាងចុងនៃជាប់នឹងបទហ្នឹងនោចៈសញ្ញោជនីលោកយៈចិត្ត 61 ឈ្មោះថាជាសញ្ញោជនីអី មិនមែនឈ្មោះជាសញ្ញាចិន្នៈទេអញ្ចឹងគ្រូចឹងយកបានអត់ចឹងយកបានអឺចិត្តសឹក 52 ឈ្មោះថាជាសញ្ញាចិន្នៈអីអឺវាមានសញ្ញាចិន្នៈនៅក្នុងលីហ្នឹងហើយចឹងបើយើងយកទាំង 52 ចឹងស្របជាមួយបទខាងចុងអត់ចឹងអត់ស្របទេលោកចឹងដើម្បីស្របត្រូវដកអីចេញ ដកអីពុទ្ធធម៌ដែលជាសញ្ញោជនៈណាដកពុទ្ធធម៌ដែលជាសញ្ញោជនៈ 8 ចេញសមមែនសរសៃ4ណារូប 8 ឈ្មោះតែជាសញ្ញោជនៈអីចឹងមិនឈ្មោះជាសញ្ញោជនៈទេម្យ៉ាងគឺចឹងរូប 8 យកអត់យកបានហ្នឹងចឹងសរុបមកបាត់ទី 2នេះសញ្ញោជនីយជេវធម្មានោចៈសញ្ញោជនៈហ្នឹងគឺអង្គធម៌បានដល់ លោកយៈចិត្ត 81 ជាទសឹក 41 វាជាទសឹកដែលជាសញ្ញាចិន្នៈ 8 រួម 28 ហ្នឹងចែកដូចខណ្ឌធាតុអាយតនៈណាមយ៉ាងគ្រូសំយោជនីយជេវធម្មានោចៈសំយោជនីអង្គធម៌បានដល់លោកយៈចិត្ត 81ជាទសឹក 41វាជាទសឹកដែលជាសញ្ញាចិន្នៈ 8រួម 28ចែកដោយខណ្ឌ 5គឺ เวทนาจิตสักเวทนาขันธ์สัญญาจิตสักจิตสัญญาขันธ์จิตสักได้ในสัล 42ជាសង្ខារខន្ធលោកយៈចិត្ត 81ជាវិញ្ញាណខន្ធអូមឡងបាត់ណាសមកកាប់ដល់ទៀតសំយោជនីយជេវធម្មានោចៈសំយោជនីអង្គធម៌បានដល់លោកយៈចិត្ត 81 ចិត្តសឹក 49វាចិត្តសឹកដែលជាសញ្ញាចិន្នៈ 8រូប 28 ចែកដោយខណ្ឌ 5គឺរូប 28ជារូបខន្ធវេទនាចិត្តសឹកជាវេទនាខន្ធសញ្ញាចិត្តសឹកជាសញ្ញាខន្ធចិត្តសឹកដែលនៅសល់ 42 ជាសង្ខារខន្ធលោកយៈចិត្ត 61ជាវិញ្ញាណខន្ធការបែងចែកដោយខណ្ឌ 5រមែងបានខណ្ឌ 5ដូចនេះសំយោជនីយសំយោជនីយជេវធម្មានោចៈសំយោជនី
ông thọ bạn đo lô cái giọt chất 81 chưa thực sắc 64 về chưa thực sắc đai chưa xin giới chân nhạc làm bay đồ mà khơi làm bay chạy đau ý à giờ tên là đọc bí cứ à la đi cả ruột đọc bí chưa à la đi cả thiết tóc lô cái giọt chất 81 chưa thoam chưa mình nia giờ tên là chưa thực sắc 64 về chưa thực sắc đai chưa xin giới chân nhạc làm bay sọ không rụt đọc làm bay chưa thoam mê giờ tên là ta bà chạy đau giờ tên là đọc bí rồi mấy ba giờ tên là đọc bí được chân này xem giới chạy nị dìa chê vẹt thòm mía nô chạy xem giới chạy nía ông thọ bạn đo lô cơ dạy chất bạch dập mối chê tự sắc xa dập vốn bia chê tự sắc đa dìa xem giới chạy nạc rằm bấy rụng mà phê rằm bấy chạy đoái thiệt đập rằm bấy cứ à la rì cạc thiệt đập à la rì cạc rụng đập bí chê à la rì cạc thiệt đập chạy thị văn chạy bình yên là chết đập chê văn chạy bình yên là thiệt bám xem bật đếch hôn là chết bí ban chặt thuyền rêu và chân chặt mối chìa mano thiết chặt đai nơi xa chặt tập ra mọi đường chia thoa mặt thiết chia mano vì như là thiết chia tập sắc sai sắc buôn vía chia tập sắc đai chia xem giờ chân nhạc trầm bấy sắc không rụng đập trầm mối chia thoa mặt thiết ca và chạy đời thiết đập trầm bấy rồi mấy man thiết đập trầm bấy được chân này xem giới chuyện này kia chơi bạn thoa miên nội chạy xem giới chuyện này ông thọ bạn đo lô cái chất ba sập mối chưa từ sắc sai sập bốn vía xem giới chuyện này bầm vía xem giới chuyện này bầm bấy rụng mà phơi bầm bấy chạy đây sẽ chạy bốn cứ lô cái giải chất ba sập mối chưa từ sắc sai sập bốn rụng mà phơi bầm bấy chỉ tục hạ sẽ chạy các bạn chạy đây sẽ chạy bốn rồi mình mang sẽ chạy môi được chưa này chạy được khăn bàn khăn bàn bàn khăn pram chắc rồi khăn này là rụp bậc khăn về tình yêu khăn tình nhà khăn song khai được khăn nông viên được khăn hay nhóm rồi thôi ấy mà đang xui chọc không thế nào là rồi được bọt một cái tay chạy được khăn bàn khăn bàn bàn khăn pram chắc rồi chạy được ai giờ tình nát ai giờ tình nát đọc bì ai vậy nãy kia? La đi cả ruột đập pi, chị la đi cả gia tình nặng đập hai lần mình yêu gia tình nặng, thôi mình gia tình nặng. Chạy được thiệt. Ban thiệt đập rậm bay đang chắc luôn. Chạy được sẽ chạy. Sẽ chạy mùi. Sẽ chạy, sẽ chạy mùi. Tốt hạ sẽ chẳng, làm chắc luôn. Tốt cả sai chạ. Thế nè. Ta, tao to tiện. Nhưng chỗ đó tục cả thì pram nữa. Thế nè, bây giờ rồi. À, lâu sau tục cả tầng on thì mới tăng về đào mầm. Sốt ong thoa lang vinh mà em chắc luôn. Sơn do chuyện nè, câu chỉ cạn đó nghe. Tăng về tìm mùi màu. Bên em chắc luôn. Sơn do chuyện nè thoa mía. Nô sơn do chuyện nè thoa mía. Sơn do chuyện nị dìa thoa mía. Sơn do chuyện nị dìa thoa mía. Xem giáo chân nhạc xăm bà dụt ta thoa mía, xem giáo chân nhạc vụt bà dụt ta thoa mía. Xem giáo chân nhạc, xem giáo chân nhạc chê vẹ thoa mía, xem giáo chạy nị dìa chạy, xem giáo chạy nị dìa chê vẹ thoa mía, nô chạy xem giáo chạy nị, xem giáo chạy nìa. Hay nhạc rồi. Hello, xin chào chị nè, để dừng phòng riêng này xin chào chị nè, tìm anh, tục cả tìm anh. Tục cả tìm pram. Tìm pram, sao mà anh biết chọc, nó có nông cô chứ cả nè. Nhưng tìm pram thì có mối tìm pol. Bây giờ nó. Anh em chân đi nè. Lâu dừng đó, bà chị mẹ tục cả tìm pram. Xài nhó chị nè, xài nhó chị nè, xong bây giờ tạ tục cả.
Đây này của mình phải như thế này. Sành nhau chân nia thọ chê và thọ mía. Sành nhau chân nẹ xăm dụ ta chạ. Phụ thọ chia sành nhau chân nẹ phong. Phật cọp đó sành nhau chân nẹ phong. Mới nhu mơ rồi biết thma bằng hai hơi mới xa mơ của anh. Sành nhau chân nia. Sành nhau chân nia chê và thọ mía. Phụ thọ chia sành nhau chân nẹ. Nhưng mơ phụ thọ nạc khác đây chia sành nhau chân nẹ thọ. Chúng ta chia sành nhau chân nẹ. Cái này em chắc lúc thọ đây chia sành nhau chân nẹ. Nó miên ơi lô phía tô xạ miên nè tật thệ vì chê kịch chá. Ý xa mà chá thì dạ nâng mô hạ. Đây này. Chân thọ tăng phụng bây nâng. Chia sành nhau chân nẹ xa mưu tà ổn. Bà cọp đôi sành nhau chân nẹ ổn. Bà cọp đôi sành nhau chân nẹ. Bà cọp. Phật đó sẽ nhớ chân nhẹ ổn. Kia sẽ nhớ chân nhẹ. Cật mơ không lụi bạc mơ, lụi bạc mắt chảy. Mấy sẽ nhớ chân nhẹ thòm bấy mình chẳng. Chân nhẹ. Sẽ nhớ chân nhẹ thòm bấy nâng. Đồng ní dân dây thà. Sao nhớ chân nia chê vẹ thòm mía. Sao nhớ chân nia xăm vô ta chạng. Sao nhớ chân nia nó cứ thò để chung một thác. Sao nhớ chân nia. Sao nhớ chân nia xăm vô ta chạng. Sao nhớ chân nia. Bộ thò đai bà cọp đói. Sao nhớ chân nia. Sao cất bị cha nà mới. Chân dân cho lại thá. Sao nhớ chân nia. Lời dùng mơ bộ thò ná đây chú mô tha sân gió chân nhẹ. Mình thò bùm bay mình dâng. Cái nè. Chân thò bùm bay nâng. Bộ cọp đôi sân gió chân nhẹ tầng ớt rưu gô viê khá. Ảm miên viê thế làm chắc rưu. Ảm miên viê. Miên này tha sân gió chân nhẹ tầng bùm bay nâng viê. Bộ cọp nó không ngạc có sao lại chất tầng ớt rồi có viên sẵn dòi chân nhẹ khá. Vì chìa bộ phê này sẵn dòi chân nhẹ xăm dụt ta chắc rồi có viên khá. Xăm dụt ta. Cứ viên mô hạ nông ổ tê chạc xăm dụt ổ tê chạc xa hạ tạo. Là này. Cơ nè. Chẳng cứ ăn thó cứ bàn đó sẵn do chân đẹp bầm bay giang đường ảnh. Vì ớt mình hô bì bầm bay đường tế. Ta còn hai bì mình lạc khả nạp xe muối. Cứ dân viên mô hạc nông ổ tích chạc xa hạc tạ chênh. Nhưng á. Rùa ổ tích chạc xa hạc tạ nâng. Để viên mô hạc nông ổ tích chạc xa hạc tạ nâng. Vì mình chia sẵn do chân đẹp xăm dụt tà. Thì dừng riêng hai ta. Mô hạ nóng vì chia sẵn dòi chân đẹp mến tay. Mô hạ đời bà tập nóng ổ tích chạc xa hạ kạ tạng nóng. Mình mến chia sẵn dòi chân đẹp xa mô dụt ta. Để chúng anh trâu viê vì chân. Toàn ấy. Mà. Trong mà này thang cả lại mi. Mở bọt tì môi nóng. Thỏa đại chia sẵn dòi chân đẹp nóng. Sắp này chia tôi chưa được sọc ổng chân. Đó mở bọt tì bí tới sẵn dòi chân đẹp xa mô dụt ta chạc nóng. Bà bây giờ riêng môn nóng việc bán đó là có sao là chất hai nồng chết được sọc. Thế tôi mới bọt tì bí, mới bọt tì mùi sân. Ở đây cả nà cho người ta chẳng dương bạch. Bị cha là nà đó chất tì cứ cất đại tu. Bị cha nà chất nà, ôi mơ bọt khẳng đào mà người ta bị cha nà chất ấy nà nó. Bị cha nà nà nè, xanh dâu chân nia chê vợ thóm mìa nè. Xong khăn thò nâng bàn đọt bộ thò nà. Hay bàn tình dâu thò nâng hết tờ bị cha nà bọt đại chộp nọ. Thế ngân á. Chẳng nghĩa tha, sẵn dòi chân đẹp bầy nâng viên sật tay chì bà phê này sẵn dòi chân đẹp xăm dụt ta ổn. Hả? Cái này. Dù này. Bắt khẳng tàm nâng, bắt khẳng cho nâng vô mà chọt xù bình như này. Chẳng mô hạ nông ổn tích chẳng viên mên chì bà phê sẵn dòi chân đẹp xăm dụt ta thì. Mô hạ vi chia sẵn dòi chân đẹp có trâu hát bằng tay vì mô hạ nông ổn tích chạc xa hạ cả tạ chênh. Chẳng nghĩa cứ chỉ ăn thôi để bọt thì mùi được ngay.
ក្នុងនាមទេបតិ២សញ្ញាចិនៈសំយោតាចេវធម្មានោចៈសញ្ញាចិនៈនឹងក៏ត្រូវមើលបទខាងដើមដែរយើងមើលសញ្ញាចិនៈសំយោតាចេវធម្មាបានដល់ធម៌ពួកណាធម៌ពួកណាដែលមានសញ្ញាចិនៈនឹងមកប្រកបអកុសលចិត្ត12ហ្នឹងហើយអកុសលចិត្ត12មិនយ៉ាងណាហើយអកុសលចិត្ត12ចេតសិកចេតសិកមកភ័យ7វាមោហៈចេតសិកក្នុងយកមកទាំងអស់សិនណា นั่นน่ะยังยอมมาถึงอัสสนะสัญญาจิตเนี่ยอกุศลจิต12เจตสิก27เปิ้ลเวียโมหะក្នុងอุตตจสหกตะมันจังเอ๊ะนั่นน่ะให้យើងមើលបတ်បន្ទាប់នោចៈសញ្ញោចនីមិនឈ្មោះថាជាសញ្ញោចនីទេមិនឈ្មោះថាជាសញ្ញោចនីឥឡូវយើងមើលអកុសលចិត្ត12ឈ្មោះថាជាសញ្ញោចនីអត់អត់ទេប្រាក់គ្រូអត់ទេ ຈັ່ງປະທານບັດນັ້ນອາດມີປະຈໍາປີອາກສອຍຈິດ12ເດນະព្រោះອາກສອຍຈິດ12ນັ້ນເວຊິອອງທອນໃນສັນຍາຈະນະສໍາຍຸດຕາຕອນນີ້ຈັ່ງເວມັນຊື່ມວ່າທາຈະສັນຍາຈະນະອີ່ຈັ່ງຍັງຍໍຕື່ນະອາກສອຍຈິດ12ຈິດສັກ27ເວຫະເວໂມຫະក្នុងອຸທະຈະສະຫະກະຕະອາລະຍັງເມືອຈິດສັກ27ນັ້ນ จะสักมาไพ่7นั้นมีสัญญาจะเนี่ยอ่อนมีลมจักครูไม่เห็นให้บ่มีจังตาត្រូវជាមួយនឹងបတ်ខាងចុងនោចៈសញ្ញោចនីទេយ៉ងអត់ត្រូវទេចឹងដើម្បីត្រូវដើម្បីបတ်ពីនោះឲ្យត្រូវគ្នាស្របគ្នាត្រូវយកដល់27ក៏គឺគឺវាសញ្ញោចនៈចេញត្រូវវាសញ្ញោចនៈ8ចេញហើយវាសញ្ញោចនៈ8ចេញ จังไพ่7យើងដក8ទៅសល់ហ្មងសល់19ខាងស្រុកញោមគេហៅ19ហ្នឹងណោះ19 19ហ្នឹងមកលើតែ19មិញ19ហ្នឹងហ្នឹងសេចក្តីហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងហ្អែអកុសលចិត្ត12វាសញ្ញោចនៈ8ចេញចេតសិក19 ອັນນັ້ນຄືອັງທໍບັດທີ2ໃຫ້ໂມຫະອຸທະຈະສະຫະກະຕະນັ້ນຍັງຫມັກໃຫຍ່ໃດក្នុងທີນີ້ນັ້ນມີຕໍ່ຕະຕອງສິດໃດບັດໃສ່ບັດທີນີ້ຍັງເວຕະປັ້ນນັ້ນເຕືອຮູ້ຈ້ະນາອັນລະຍັງດັງອັງທໍໃຫ້ນະດັງອັງທໍອັງທໍທີ1ບານດອກອັງທໍທີ1ນັ້ນຢາກຮູ້ອັງທໍທີ1ອັງທໍທີ2ໂມຫະក្នុងອຸທະຈະສະຫະກະຕະອັງທໍບັດທີ2ຄື អកុសលចិត្ត12វាសញ្ញោចនៈធម្មបីចេតសិក16ឥឡូវយើងចែកដោយខណ្ឌធាតុអាយតនៈតោះស្រួលមានអីពិបាកខ្ញុំយល់ខាងដើមឆ្នាំរំយ៉ាក់គ្រូសញ្ញោចនៈសញ្ញោចលំមើលសញ្ញោចនៈជាវធម្មាសញ្ញោចនៈសម្បយុត្តាចៈអង្គធម៌បានដល់កាត់មកយ៉ាក់គ្រូនោះចេតសិកដែលជាសញ្ញោចនៈ 8វាមោហៈចិត្តសឹកក្នុងឧទ្ទចៈសម្បយុត្តចិត្ត1ចែកដោយខណ្ឌ5គឺចិត្តសឹកដែលជាសញ្ញោចនៈ8វាមោហៈចិត្តសឹកក្នុងឧទ្ទចៈសម្បយុត្តចិត្ត1ជាសង្ខារខណ្ឌការបែកចែកដោយខណ្ឌ5រមែងបានខណ្ឌ1ដូចនេះសញ្ញោចនៈជាវធម្មាសញ្ញោចនៈសម្បយុត្តាចៈ អង្គធម៌បានដល់សម្យោជនៈធម៌8វាមោហៈចិត្តសឹកក្នុងឧទ្ទចៈសម្បយុត្តចិត្ត1ចែកដោយយតនៈ12គឺសម្យោជនៈធម៌8វាមោហៈក្នុងឧទ្ទចៈសម្បយុត្តចិត្ត1ជាធម្មធាតុអ៍ជាធម្មាយតនៈការបែកចែកដោយយតនៈ12រមែងដោយយតនៈ1ដូចនេះសម្យោជនៈជាវធម្មាសម្យោជនៈសម្បយុត្តាចៈអង្គធម៌បានដល់សម្យោជនៈ ធម៌8វាមោហៈក្នុងឧទ្ទចៈសម្បយុត្តចិត្ត1ចែកដោយធាតុ18គឺសម្យោជនៈធម៌ដែលជាសម្យោជនៈធម៌8វាមោហៈក្នុងឧទ្ទចៈសម្បយុត្តចិត្ត1ជាធម្មធាតុការបែកចែកដោយធាតុ18រមែងបានធាតុ1ដូចនេះសម្យោជនៈជាវធម្មាសម្យោជនៈសម្បយុត្តាចៈអង្គធម៌បានដល់សម្យោជនៈធម៌8វាមោហៈក្នុងឧទ្ទចៈសម្បយុត្តចិត្ត1ចែកដោយ សច្ចៈ 4 គឺ
Xem cho chân nia thoa bàm pi vi mô hạ vi lô phẹ. Nâng mô hạ chưa tật sắc. Mô hạ chưa tật sắc không ôi tật chạy xa mà dụt chất mối chia tục hạ sạch chạy. Lô phẹ chưa tật sắc chưa xa mô tật sạch chạy ca bà chạy ra sạch chạy bốn rồi mày mang sạch chạy ti được chân này. Xem cho chân nia xa mô dụt ta chê vẹ thoa mía nô chạy xem cho chân nia ông thoa bàn đoàn ạc xa chân đọc bí. ចិត្តសឹកមកចិត្តសឹកដល់9វាចិត្តសឹកដែរជាសញ្ញាចិត្តធម៌8ចែកដោយខណ្ឌ5គឺវេទនាចិត្តសឹកជាវេទនាខណ្ឌសញ្ញាចិត្តសឹកជាសញ្ញាខណ្ឌចិត្តសឹកដែរនៅសល់15ជាសង្ខារខណ្ឌអកុសលចិត្តដល់2គេវិញ្ញាណខណ្ឌការបច្ច័យដោយខណ្ឌ5រមែងបានខណ្ឌ4ដូច្នេះ សម្យោជនៈសម្បយុត្តាជាវធម្មមានលោចៈសម្យោជនីអង្គធម៌បានអល់អកុសលចិត្ត12ចិត្តសឹក19វាចិត្តសឹកដែរជាសម្យោជនៈធម៌8ចែកដោយយតនៈ12គឺអកុសលចិត្ត12ជាធម្មមានយតនៈចិត្តសឹក19វាចិត្តសឹកសម្យោជនៈ8ជាធម្មមានយតនៈការបច្ច័យដោយយតនៈ12រមែងបានយតនៈ2ដូច្នេះ សម្យោជនៈសម្បយុត្តាជាវធម្មមានលោចៈសម្យោជនីអង្គធម៌បានដល់អកុសលចិត្ត12ចិត្តសឹក19វាសម្យោជនៈធម៌8ចែកដោយអយចែកដោយធាតុ18គឺអកុសលចិត្ត12ជាមនោវិញ្ញាណធាតុចិត្តសឹក19វាធម៌សម្យោជនៈធម៌8ជាធម្មមានយតនៈការបច្ច័យដោយ ជាធម្មធាតុការបច្ច័យដោយធាតុ18រមែងបានធាតុ2ដូច្នេះសម្យោជនៈសម្បយុត្តាជាវធម្មមានលោចៈសម្យោជនីអង្គធម៌បានដល់អកុសលចិត្ត12ចិត្តសឹក19វាសម្យោជនៈធម៌8ចែកដោយសច្ចៈ4គឺអកុសលចិត្ត12ចិត្តសឹក19វាធម៌ជាសម្យោជនៈធម៌8ជាទុក្ខសច្ចៈការបច្ច័យដោយសច្ចៈ4 ប្រមាណជាមួយដូចនេះចាំអញ្ចឹងឯហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងសិនចាំតទៅក្រោយទៀតគណៈពុនចាំទៅទីតើណាដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យព្រះអង្គព្រះថាឲ្យខ្ញុំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់សូមព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់អនុទោនុដល់ខ្ញុំព្រះករុណាទាំងវោធម្មទាននិងយេតិនិងហោតសុខិតាហោតញ្ញតិយា